Yang tu lah, awak, yang tapek. Kalau yang jalan luruih sabanta tu nah. Ya, tapek ado kuburan, tapek agak mistis, mistik eh. Oh, yang Teluk Pulai tu. Ya. Tapi agak jauah. Ndak, sabaliak ko. Oh. Bajalan apo jo tu sinan, Cak? Ah, ini kan jalan tu. Iyo, iyo, iyo. Jadi tembus kan babelok. Jalan tu kan luruih tu, kan babelok kan tu. Iyo. Kan tembus situ tibo ya kan. Malah yo tu lai. Iyo, batua, batua, batua. Oh, laki ningga-ningga oto siko, ha? Iyo. Ko dulu urang paniang-paniang, oto malu ko, cak. Ndak ciliang nan lah baraiko tadi ciliang siko kan. Jadi memang iyo nampaknyo kalau di Pasaman tu kan ampeh ombak kan kareh bana. Iyo, iyo, iyo. Kareh bana. Lah, tu lah daerah baliak tu Pasaman. Apo lah Bang Bendera kan? Pasaman, taruih ka darek sinan baru sampai Padang kan? Iyo. Pasaman kan tapi lauik, ya, Bang? Iyo. Iyo, makonyo dari Painan tu manurun banyak kamari dari bukik kan? Dari pasisia tu kan? Berarti dulu kan ndak ado jalan darek tu. Iyo. Jadi tembak luruih. Kalau ndak sungai, lauik tu jalan dulu kan? Iyo. Tembak luruih kan dakek ko. Iyo. Kalau awak tu kapa ko dakek situ. Lah tu bawa pedang tu mah. Iyo, lauik ka Bangkulu tu pun galombang lambuik lo kaninnyo. Iyo. Lambuik lo kaninnyo. Oh, lambuik lo. Iyo kan, lalu kalau di tapi pantai, awak kan ndak apo bana, di tapi nan agak kareh, ampeh ombak. Kalau ka sinan nyo, tenang lah ya. Tenang aja. Dan pasang surut, pasang naiknyo model kini kan nampak dari warna ombak tu kan, Iyo. dalam apo dangka di bawah. Ah, dari Arabnyo kiblat ka sinan kan? Iyo. Iyo, awak dari sinan tu kan. Kalau Arab jatuah siko. Iyo, ka sinan lah. Ka sinan tadi, Bang. Ha, ka sinan ya? Tembak luruihnyo kamari dari. Kan lauik lapeh ya, Bang. Iyo. Tapi siko tu. Jadi Laut India, India kan ka situ tibo lah, Laut India, iyo. Iyo kan sejajar ka Arab, Arab tu, Arab. Iyo. Ha, tembak luruih. Itu Arab kan? Iyo. Iyo. Makonyo ombaknyo kamari tembak luruih ya kan? Iyo. Itu pulau lah di tangah. Iyo. Cuman kalau nan ka apo, Pulau Cingkuak tu kan arah ka pasisia ko, eh? Iyo. Di ma antah latak Pulau Cingkuaknyo? Pulau Cingkuak ko ndak lo gadang doh. Iyo. Ndak gadang doh. Kalau Pulau Cingkuak ko di apo, wak? Pasisia, Painan, Painan. Iyo, di Kambang, Kambang nampak yo, di apo nampak mah. Daerah Muaro Jambu, Sumedang tu ah. Alah nampak pulau tu, mana? Nampak Pulau Cingkuak. Tu lah, ado benteng-benteng Portugis. Ah, ajo nan manjajah, ado macam benteng. Kalau di Mande, pulau apo namo tu? Pulau Mande tu. Pulau Mande kan tu pulau antu, pulau apo namo? Jadi kapa gadang-gadangnyo kan ndak langsuang ka tapian doh. Iyo. Mode awak bana, mode rajo dari siko, bae manggia ka darek ado urang, apo indak, atau caliak asok kan? Iyo. Kan tu zaman dulu. Iyo. Iyo, ba sumangaik, sumangaik Pak Bos mancari batu apo? Tu, ko awak dek apo nak? Batu Ujuang Tanjuang. Ha? Ko masih rami urang, berarti lah banyak urang cari batu siko, berarti sutiran urang yang awak ambiak. Oh, iyo, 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 iyo. Itu bana lai. Batua, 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 batua. Samo awak pi